Iyo iyo wapwoyo wun tutwal eh, jo ma gitye i nenowa eh, wapwoyo panelist ma gitye i kombeddi eh, mego tino oo en botwa ci wabiwinyo pwonye ki pwony pa Dr. Caesar Caye. Wan pud watye medde ki lok me hepatitis, two marac twatwal ma opoto tung botwa kuca dok bene two eni tye o i wi lobo mukene ducu ci pire tek twatwal ni wan Acholi bene waniang pire maber ci nino aryo cabit aryo mukato ca-ni wabedo lok lok me two eni maber Dr. Caesar ca otitiwa maber kit ma two eni nonge kwede i kit me pii, i kit me rwatte nyo i kin dano co jami mapol ma kibedo ka lokone ci pi tin-ni wan wamiti walok lok me gwoko cam ma kitwoyo atwoya nge pol wan acholi camwa kigwoko ma kitwoyo atwoya kal, kabir, okwer ma dong gilwongo ni obok okwer jo mukene lwongo i yo mapat pat koni ibicoyo kenyo kit ma wun wulwongo kwede ki kona me acholi ka ma in ia ki iye. I kare ca bene aneno adana giboyo kit gin moni ni cito malo ci nongo giboyo ngo iye kunu bedo mutwo mere ma ka giyabo gigoyo mere ci tye mere ci bokone cut. So atamo ni ma pud peya wacako Dr. Caesar Cai kong onwoyo ni wa jami ma wabedo ka lokone i kare mukato angec-ci loko hepatitis B nyo hepatitis in general ki dong tini kit ma myero nongo wagwok kwede cam. Angeyo ni wun wutye ki diro mapol wuneno bene kit ma yam Acholi twoyo kwede cam me agwoka gang i dero, i ot, i agulu ci koni wabigudo egini ducu kacel acel wang cawa acel ni tap nongo watyeko lok eni-o. So Dr. Caesar Cai kong ititiwa gwok nyo jo mogo tye ma pe gubedo ka winyowa ngo ma wabedo ka wacone i cabit mukato-ni. Pe pe winye, dwene pe winye. Mm. Apwoyo tutwal nying twon Caesar. Mm. Apwoyo bene panelist ma tye kombeddi ni moto mego tutwal ma tin en odonyo i kinwa. Cabit mukato ni wan onongo waloko pien onongo watye ka kwero nino me World Hepatitis Day. Waloko i ceng adek mukato ni ento World Hepatitis Day obedo i ceng abic ma nino pyeraryo waboro me dwe abiro. Dong waneno gin ango ma kelo hepatitis. I kin hepatitis tye two ma kobo akoba calo hepatitis A, B, C, D ki E mono kobo akoba. Ma yo bene tye ni itwero gengo gwok nyo pe okope doki itwero gwere wek pe inong two ni enoni. Ento wanongo bene ni tye jami mogo mukene ma oweko tin waloko i kom two cam-mi ni cam mogo ma kitwoyo atwoya-ni ca mukene doki puro ka opuru nongo dok mold nongo tye i kome en mold ma tye i kome-ni en kelo two weko tin wabino ni waket kong tam ni ki lok lok kom two i cam wek cam otwo maber ma pe opuru pe pure nyo pe mold bedo peke iye. Lupwonye me agriculture ma gitye i Gulu University. gucako pwony i kom lok man ni cam myero kigwok maber pien gunongo ni pacent 80 kulu pi cam ma nyige macalo anyogi, pul, kabir, kal ki gwanna bene jami eno weng ma dano camo tye dong gire contaminated ka awaco ki leb munu ni contaminated dong nyo mold dong nongo odonyo i komgi mold eno dong kelo dong kwir mo ma kilwongo ni mycotoxin kwir ni eno ni pe ber kwir ni eno ni Mold tutwal ma kelo kwir ni eno ma kilwongo ni mycotoxin nyo ma i kingi tye iye aflatoxin obedo mold ma kilwongo ni aspergillus. Aspergillus gin kelo en mycotoxin eno. Ci dong toxin eno ka in icamo mogo oyotoyot keli ngok woko. Cok ki lemo cwiny woko dok cok eni bene kelo bene ma nongo wangi lokke woko mogo bene kelo ma dok bene malo amala mono te lok ni nongo gwok nyo yam icamo ma dok dwong tutwal ma dong dong iwoli awola dong ento kineno ni ka bed icamo kwir-ni eno mycotoxin manonok Kare ki kare bedo ka medde, bedo ka building up ci o doko two, kelo two mogo ma kilwongo ni liver cancer bene. Ci dong en en ludiro ni eni kare ma gunongo ni cam tye iye En kwir-ni eno ma kilwongo ni mycotoxin-ni wa i kong wapenyo wapimo bene dano ci dong ka i kom dano miya acel ma gin gupimo gunongo ni dano 98 ma gupimo gunongo ni gin tye malo i remogi ma nyuto ni gin enoni gin gucur acura i cam ma nyuto te lokke ni cam nongo dong opure ko dong nongo dong nyo wa dong okwoko dong dong tye dong en kwir ni en ni mycotoxin dong tye iye yeah ma kelo lok nio gin ango muweko kwir ni bino icam ci lok ki nongo cam-mi pe kikwoyo maber nicakke i kayo-ni nio ma nongo cam-mi kitedo nongo pe gipwoyo maber. Ci dong tye lok ma pire tek ma gin joni gukati kwede en aye ni myero kinen kit ma wan watiyo kwede ki cam a i kayone, i gwokone ki dong twoyone ki dong tedone. Pien cam ma obedo calo moko twero twero balle ci dong oweko bene wakelo mego kany wek okelwa tam me yero kit me kwoyo cam i Acholi wabedo ka boko lok kene nen ni en pe otito lok me laro laro ka ma yang gitwo iye cam i wi got nyo nyo wi lela yo mapat pat me twoyo cam ma gitwoyo wek otwo woko maber adada dok orii bene. Ci atamo ber ka kong wawinyo ki bot mego kong. Mego. An apwoyo. Okay. Okay. Eh, an dok apwoyo wun nenowu ba apwoyo dano weng ma gitye ka nenowa ki winyowa. Ah, Acholi Acholi gitye ki diro mapapat. Diro pa Acholi weko onongo watye ma komwa weng yot, dano komgi yot pi gwoko jamigi ma gin puro apura. Dong ka ma wan ogwoko iye jami ma wan puro, kong mukwongo ka calo bel, kal eni ma kikayo-ni ki labir, kikayo mukene nongo pe otwo ki i poto pien ka otwo ki i poto o oko. Calo kal ka ikayo ki i poto mutwo dong oo. Kikayo mogo madik dik mutwone bene tye i kine ci gibino giduro ka kabedo mo acel nyo gionyo i dero. Bedo nino mo ma romo adi cabit acel ka dong gimoyo nongo kare me ceng bene nongo tye ka kot bene pe mone. Ci dong ka ma in ibimoyo iye bel pe imoyo i kweyo ka dyekal ci myero kipur dyekal-lo calo dye ot ki opuyu ma lac-co ma romo moyo bel enoni nyo ka icok ki lela ka moyo wa tye aryo laru onyo lela laru en aye ka ma kipuyu maleng ma twoyo jami ma ngom bedo pe mako Lela en aye got mupette calo bar, calo dyekal bene twoyo jami. But ka kalgi-ni ni iywek ite wa i wi lela nongo bor pien kal ka dero acel kulu pe yweke bor doko tek. Ci pol kal myero kimoyo i dyekal nongo dyekal maleng ma kipuyo maber otwo calo opuyu kikome opuyu kikome aye kipuyo kwede wek kweyo pe omak kal enoni. Kal ka pe otwo maber dok kinwoyo wek otwo maber ka dong iketo i dero wek pe oballe. Pien ka iketo i dero madik dik ci kal obipurio kwoko wek awacci kwoko macol ma kal pa jo mukene ada kadi ka oodo nongo col pien nongo pe ogwoko maber pe otwoyo maber. Wa labigi weng labii bene moyone dok pat. Labii i kare ca-ni ma wan watye paco ma kwo bene pe, kiketo laro ma yat kikwinyo yat akara yat ma romo gwoko abicel ci kipeto yat enoni o ka kipeto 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 iye gine kiriyo yen i wiye ka kipeto lum ka kionyo labii weng ma kikayo ki i poto bedo kunu bedo dong kunu wang mutwo ka kiketo i dero wek pe oyel dano ka moyone teretere. Meno kit ma kimoyo kwede labii. Ki anyogi, anyogi bene kiromo moyone kit ma kimoyo labii-ni bedo ka dong otwo ka kikwanyo kiketo i dero. Pien jami eni weng ka pe otwo balle-o, tut piyo ka labii piyo bedo moko moko ma dong nongo konye pe. Anyogi bene ka dong opiyo konye bene pe, balle-o. Jami ma balle ma pigi tego i Acholi en anyogi, labii, ngo, ngo bene balle-o but nyim ki pul ticce onongo yot i kare ca ma kwo peke pien jami eni two ki i poto kunu kikayo madyak kigero i poto kunu gibedo kunu nio kare me tengone oromo ka kitengogi nyo kare me pwono pul oromo, kipwono nongo dong otwo, kikelo dong gang kikworo kikworo mere ma doge doge ni ka pul ma dane ni dong idero onyo kiboyo boo, boo ma kiboyo lum kiboyo kodi eno ni pulio ki lum nyo kiboyo ngo ki lum cung i dye kal kenyo ngat mo gin mo timo pe nongo otwo maber dong ki i lela nyo i laro wek pe oballe. Meno kit ma Acholi wan kany dano tye ki fridge kiketo jami i fridge wan waketo nongo fridge wa en aye bor ngo eno fridge wa dero fridge wa agulu madongo agulu ma in iromo kano kodi bene iye ki dero mogo in iromo kano bene kodi kunu ineno ci onongo kwo wa yot but kombeddi piny oballe o ka iwek iket jami eni weng idwogo inongo peke ineno. Ci Acholi tye ki diro i yo mapapat me gwoko kodi ma omyero wun wunen wun jo ma paco ma bene pud wutye paco kuca ma wutye ki kodi ma wupuro pur wunen kit ma yam Acholi gwoko ki jamigi kwede kit ma gimoyo ki moyo wek kodi kipuro mwaka ki mwaka nongo kigwoko maber otwo maber pien kodi ka opiyo ka opiyo ma in itero i poto twi kur ngo bene ka opiyo pe twi. Jami weng balle o, ci wek jamine obed maber calo kodi belgi-ni mogo yang kodi maber kinya kikayo ma pe kikayo macego ku kikayo maboco ki tyene ci kitweyo ki tol gwok tugi tuk bel gwok aryo adek wek kodine obed mabor bor ci kilyero i dan keno malo two dong kunu tedi ma kitedo-ni weng nongo tye ka twoyo kodi enoni wek kodi otwi maber. Meno diro pa coli me twoyo kodi kiketo i wang nak kadi kodi labir bene ki lawera kiketo mogo i wang nak wek irubo ki kodi kal wek otwi maber. Ci onongo diro pa Acholi wan otii kwede paco kuca. Kombeddi dong mwaka odoko dwong watye ka mukene eni koni birwenyo cito i coro mere dong ata. Ento pud watye ki diro kite yang kipwonyowa kwede. Ma alega lutino awobe anyira weng wunen tic ma yang megiwu lunyodowu onyutiwu me gwoko cam. Kadi ka igwoko ki i ot ka otwo bene pe pud igwoko pien kombeddi piny oballe-o. Ci tic pa coli yot tek ento yot oweko onongo wakwo maber. Calo kodi kodi malakwang bene myero otwo maber, kodi toke ka pe otwo bene mupio twi ku wek malakwang obed tye kono kodi digo obed tye agulune bene tye i tukeno kuca kionyogi iye. Ki me aryo, kodi ma wan wagwoko wek kodi ma dong in kadi dong peko tye i komi pe icamo en aye kodi nyim. Pien ka kitye ka tengo nyim, ngom nyim muo ca i ngom-mi i te lero-ni en aye meno dong kodi eno. Meno kadi in imito kadi ilwok tyen adi pe bene obiromo tedo, eno dong meno kodi. Pien ki mukene gwoko kodi maleng eni koni dok camo ka cito ka yenyo kodi ka mukene but nyim ki gwoko ki ngom eni weng i agulu icoyo dong acoya nyo i opoko i dan ot i dan keno ineno ci ticwa actually dwong ma bene pe obitum dok lok ma wan watye ka lokone botwu ni pud wabimedde ki lokone ma wiwa niange ma pud po iye wabimedde ki pwony ki pwonyowu. Wuket diro mukene kono jo mukene tye ki tandaro madongo ma nongo gimoyo iye gin moni enoni bedo kunu kodi enoni bedo kunu ngat ma kwanyo bene pe nio ka kare oromo ka gikwanyo kiketo ka ma mitte ma inongo bor ngo bor pul bor lapena ocung ni king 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 i dyekal pa dano ka gimito karene ka giodo ka gicako tic kwede. Ineno? Nyo bene dok in iromo catone jami eni, in bene icato bute mukene konyi icoyo, bute mukene dok icato konyo dano bene. Ci jamine dwong ka koni mukene dok gwok tye ma wiya dok pe owil, wice dong ool ba, ci gwok dok adugu. An apwoyo adada, apwoyowu tutwal daktar wun ki cijagi, kadi an tyen abedo apul i kinwu wek ayelle wan kedwu kumeno, apwoyowu tutwal. Apwoyo tutwal mego, apwoyo tutwal. Laro, daktar, laro tyen loko ni ngom ma kipuyo ko maber Yeah, gipuyo opuyu. weko weko okony two pa cam. Ki bene daktar owaco kany eni ni lok me two cwiny, lok me two cwiny bino en pi cam ma nongo pe ki pe kitwoyo maber ma nongo opuro ci myero wa promoting ipwony litino matitino kadi ma pud tye i gang kwan ni ka in imito moyo gin mo ko ipur kakare wek obed maleng nyo i wi laro i wi got mo ma nongo tye mutwo maber ci jamine bino. Ee daktar ma pud peya wacito bot wod maka Jimmy ko ititowa lok gine lok cam en ma me odiko ma kilwongo ni ngo Angica. angica. Wan yam wamaro angica ba ci lok me angica tye nining i lok me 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 cam ma cam ma buto eni? Tye angica an angeyo kede an bene myero awac ci adongo ki angica pien breakfast ma yam wan wacamo bene eno en aye cam mangic yeah. Doki ento cam mangic tye cam mogo ma gigwoko calo cam mangic aya kwon kal Kadi bed obuto, nongo tye ocwinyo maber mada ma odiko-ni eromo camone ma nongo pe oballe. Ki dok gwan abula, gwan abula dok odiko dok nongo otwo, nongo ocwinyo maber ci in itwero bangone odiko ki odii. Cam mogo calo calo odii gwok bene twero rii mono mono pe balle dok mono dok mego twero konyowa iye bene weki itwero bango kwon ki odii nyo wana ki odii ento tye cam mogo ma balle oyot tutwal cam calo mucele, mucele pien ni ywayo pii ci nongo pi caa manonok keken ka pe icamo mucele wek i cawa ma romo cawa angwen ci ka okato ka kenyo dong ci nongo dong bal pien nongo dong moisture ma tye pii ma tye iye ni dong cako nywalo kwidi-o dong kelo modo ic kelo cado so mucele pe myero kitem nio acama ngica mucele kele yeleko pien mucele ywayo pii-o ci nongo tye moist ci nongo kwidi onywako iye naka ber ka ber ka icamo jami ma gwok nyo nongo iyubo pol dano dong konyoni gwok gitye ki culture me breakfast nia kitedo breakfast odiko ci ber ka kitedo odiko ni enoni ci kong aweko kuman pe ange ka mego romo gamone ki dok gin acel ma apo iye ma myero apeny mego en aye ni kal mogo nyo kabigi cakke gicelo acela ma nongo peya kirego Enoni dok dirone nen ni tye ma gwok nyo omege twero medo ngec iye. Miyo cwalo dwoko kong boti. Eh, mego. Kong dok igam pa daktar ni ba. Alen ma gicelo mogo nongo pe imoyo. Ka in imoyo i ceng mutwo maber, mutwo ma iodo o ikworo maber rege. Ento polle mukene ka in pe imoyo, ikwanyo ki i dero iodo, ikworo ipito weng myero kong dok imal pe dok icel bene rii kwo imal wek otwo wek orege maber wa en labi ya ki cam calo layata gini layata yang ka wek in wek layata pe oballe in ka itedo ikwinyo layata ki i poto Walwoko piny ngado bene doge itedo ki pote kumeno ilwoko kome maleng ci itedo ki pote ma yat romo bedo cabit acel nongo pe okwo imedde mere ki bangone ento layat ka in iyito ingado doge iyito ni iyito maleng eni pe omyero ori pien pwote odoko pwot kwok ko oyoto wa gwana weng. Ci diro pa dano gang kuca tye ni ka layat oted mere ki pote kumeno bedo rii. Wa gwana bene ka ibuto Yeah, ki pote wapwoyo rii. tutwal. Yeah, wapwoyo tutwal mego. Oh, lok kom layata dok ipoyo wiya ba. Layata wan dok yam wa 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 gine wa wangalo ki kaka moni ni tye cung botwa kuca Eh, malo pe gilwongo ni eh, kalala. Giwaco giwaco kalala imar camo layata gi gi eh. gi pote. Kara dok gima ko- gima konyo rii pa ka ka gine pa layata kara dok en aye Eh, pote wek ni. pe wek pe okwoki. Ka dong imito camone Wek de pe iwanyo okwoki pote tutwal. keken dong nongo layata tye maber adada. Iyo. Ki layata bene kiromo twoyone calo mutera ma Eh, ma layata bene ma ma kiromo twoyone calo mutera kingado pien nongo kare dong okato ka dwong tutwal eni weko kare me oro ni wun wubedo ka camone wungado moyo calo gwana ma kingado ni ci ka otwo ticce dong dwong ma konye pe pien keto layen latere eno ni ocek odii tye ibolo iye aa loko tumo ineno. Pii kore meno layata-ni tero kare ka dok obio i kare me layata mukene. Mm. Ya, wapwoyo, wapwoyo tutwal mego. So, eh, kite watye niang kwede ni nyoka malyet en aye pire ber tutwal. Ma ka in imito mato nyoka kal nyo kit nyoka mo keken malyet en ma kikwanyo gi gi ma giyubo manyen-ni en aye kite myero nongo icam kwede. Ki dok bene daktar owaco kany atir ni mucele mucele topo oyoto nyo bale oyoto. So ka in icamo mucele myero nongo igwokke tutwal ni ka imito camone myero icam malyet ma nongo pud lyet. Kal dok rii kit ma kiwaco kwede ni ni kal rii kadi ka kimyeno woko ma kiketo kenyo eno-ni kadi odiko bene pud iromo pud iromo camo angica. So wapwoyo eni tutwal eh, daktar. So pud anwoyo lok acel ni lok en ma wan watye ka lokone ni pire tek pien lok me two cwiny botwa ka iwaco lok two cwiny wangeyo maber but two cwiny jami ma kelo papat dok tye mapopol kita daktar obedo ka tirone cabit aryo mukato ca-ni. I yo mo keken pii ma imato cam ma nongo pe otwo maber en aye romo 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 kelo ayela so waneno tutwal lok me gwoko cam maber ki me ki me twoyo cammi twoyo cwiny ticce tek tutwal ka dong nongo omako omako two moni omako cwinyi-o doko tek ki bene i cabit mukato ca-ni daktar owaco wa arege arege en ma wan wamato oko ma gine-ni ma tek tutwal-li arege eni dong konyo kor hepatitis oko matek ateka so kadi ka in lamat arege myero inen kong kit ma iromo jukone kwede wek obed mere me namo ento pe dong mat moni ma romo kelo wa twoyo cwinyi in itamo gwok ni arege aye okelo twoyo cwiny ento nongo hepatitis aye oride onongo dong arege oturo gubu pa cwiny woko iwaco o kongo oneko ngadi kongo oneko ngadi kongo oneko ngadi ku kongo dong hepatitis dong onongo dong cwiny dong tye magoro weko dong medo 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 keroni dong nongo dok piny ma pe ber tutwal so omego Jimmy in ineno jami laro mogo tye i tung aceba kuca. Ah, yeah, yeah, yeah. Angeyo, kare ma adongo adonga gagi-ni aneno gitye. An bene pire kena cam yang ka wakayo kabigi-ni wacito wapeto i wi wamoyo i wi lela. Eh. Anyway, mukwongo amoto wun woko ducu, ah, wun ma wutye woko kenyo ki panelist ma tye iye ka eni. Angeyo tero kare dok pud wubimedde ki tero kare bene. Ka ineno anongo free time kodi eni aluto abino ci olo to abino amoto bene. Ah, pwoyo yele omego matek kit me medde ki show tye ka wot maber tutwal. Now, ka wadok cen i kom lok ma tye ni ba, um, ingeyo pol kare wan Acholi wamaro yenyo tyen to, eh? Ka gino mo otimme, ngat mo kwone orweny ci iwaci ya nen calo ngat moni aye otimo, eh? Pien ngat moni just drop dead, eh? Nen calo ngat mo aye otyeto nyo gino mo. But we forget ni ga mukene ma kato ki i cingwa wacamo, uh, tye ka timo damage i komwa kare bene. Pien ka ce waneno mot, ka dong giweyo cam ma megwa i kare pe watye twone maber, en aye tye kelo um, two mogo ma pe kingeyo tere. Ci te lokke ni ga mukene kare wan watye timone keken i komwa, um, pe watye ki ngec maber tutwal kit ma myero nongo watim kwede. Gin oweko olo to wanene pire tek wabino wunu kany wawaco ki dano ni cam ma gitwoyogi-ni nen gitwoyo gitwo maber. Ka ineno purogi ni nga gidi ki leb mono kong giwaco ni mol kono tye iye dong eh calo botwa ka eni ka gineno mol ka tye ka tye i i te cing mo manok kodi eni wa ot eni kong kiweko kong okato ki iye kong gibino ki ki timo ga calo yat kini iye kong weng pien ingeyo en tika iywayo aywaya kene alur en iywayo donyo i weng kelo peko. Ci dong ka dong cam ma dong wacamo acama nongo ka dong okwok nyo opuro wek ati ki leb magen opuro. Gang kwica pol kare ma waneno cam mukene ma kong time ki pur pur lakite moni ento onongo pe kelo na ayela nen calo i kunge gitwoyo kono maber pe angeyo pe angeyo daktar kit otito kede ni anen ga mukene pe wayubo maber tutwal kit opore kwede me acama. Now pe angeyo eni ka me relating daktar jo ma kit kwer two mogo ma tye gubedo munya bot kwica dong gubedo pien ka wadok tung kumalo wanongo ni kwer two mogo ma bene dano pe ngeyo nyingi wa yang otuc dong gubedo tye romo bed ti en ni a ki i adwogi me cam ma wabedo ka camone ma acel-nu gubedo ma gupuro woko kece gin mo pien dano onongo tye ki bik ni kadi wa an macalo lawer nen calo can mo wabedo ki iye cam agamagi woko ngagi-ni onyo ngat mo obolo gin mo ci gwok bomgi ma kibedo abola i kin piny i yamo egoni aye oweko dong gubedo dano tye gire. Adwogi romo bedo i cam ma wabedo ka camone cam ma kicwalowa kwica-ni ki ma wan watye kane kwede i ot kobedo pien cam dong ka dong ogine ma kalgi-ni ka dong kikayo pe imoyo dong woko ko nga myero ijubo bed i ot dyeceng iketo ma nongo naka i dye kal pien ka iweko woko ngat mo bino dok kobo kakare ci gwok en weko adwogine bene ba pien eni nong ka cungone doko tek-ko kwo pa dano tye at risk ci ka dong kwo pa dano tye dong ka mading kwede eni. Ngo ma omyero gitim? Eni dwoko wi wan weng cen, ngo ma omyero watimo wek ka ce gin waromo avoiding pe wacamo twero acama wanonge ka mukene. So anyway, anyway, angeyo ni topic eni mego kit owinyo mego owaco kede otito wa kit ma yam gitimo kwede. Gin gudongo pe gingeyo kono lwakket two mogo ni mere tye i wi lobo ni ee. Man ni karwa ni kono ni hepatitis dong A dong cako kwanyo dong alphabetical letter dong tyeko kono A B C D nga gi dong ocito wa dong cako o wa i nga bene dong kono dong kwo. Ci eni ni mono ma tye ka nya eni kono ngo tye ka kati ki tung kwene ca mukene cam mogo tye camone ca mukene tye ka a ki ka mo ma wan aye mono watye ka producing ga eni but pe wangeyo kit ma watye ka timone kwede. So, an loko madwong pe, an tye atamo abia mot amota, an apwoyo matek. So, adwoko boti ladit Cesar. Wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal Jimmy. Ya jami ni kare ya cebe kuja utimo jami gi yo di. Utimo pe. Ki in dok ipoyo, in dok ipoyo wiwa dok ipoyo wiwa dok igine. Ipoyo wiwa i lok me twoyo cam. Twoyo cam ma yam wan watwoyo i poto nongo gin tye mere maber ma kitwoyo i poto kwija mogo nyim ma gitado woko maber nongo gitwoyo i poto ci i kom kare-ni dong gin bene dong weko twoyo jami bedo rucu rucu en aye dok ni ka dong in iketo cammi dong i poto kwija Nino aryo adek ma in ipe ni dong inongo ma waraga awinyo ni inongo ma waraga dong ma gicoyo kare ki giwaco ni wapwoyo tic lok en me opwoyo tic-ci oweko dano dong kit twoyo cam ma yam wan watwoyo i dye poto nyo pul kong two woko i dye poto ka dong gikelo mogo gine gangi odoko noko dano dong rune aruna gi pul gi gitwoyo mogo dong i dye kal ma nongo pe romo bene icoko dong icito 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 iketo dong i dero nongo bene pud pe otwo maber so jo jo ma ka in an tamma tye mere ni ngo kikome ma tye i wi kono litino kono co kono anyira kono nga gi en ma gicito i dye poto ka ka kwalo nyim pa dano. Ki ka kwalo kono pulgi ma nongo dano tye ka twoyone i poto-ni. An lapeny bot jo egi-ni ka ma tye ma winyone i tar pa luo kany-nyi, ka gibota an atamo ni ka inen ngata a ki dyewor cito ka kwalo nyim pa lawote nongo ngeyo ber pa nyim nyo nongo ngeyo ni oo an ka akwalo gin moni-ni aromo catone ci I wii kunu pingo pingo icito ikwalo akwala ma onongo myero in iket dironi eni me purone aye? Ento miyo ange ni in ingeyo ni nyim tye maber. Gin oweko in pe icito ka kwalo gin marakwang ka giweko i poto ento icito ka kwalo nyimmi pien in ingeyo ber pa nyim. Instead of kwalo pa dano pingo pe ipur megi en aye dong icito icate. Wayam abedo ka tamo ni ngo kikome ma bino i wi ngat moni eni ma a ki i gange yubbe dano tye i tic in ibedo mere kenyo ento icito dong ci icoyo ma waraga keken ni cit gine abedo ka gine daktar dok kong myero okonywa ki psychology enoni dok ki professor moni ma in icito ikwalo akwala ni is a clear demonstration ni gin eni pire tek boti. Ci pingo pe ipur apura? So mito watamu kong gin eni ka ngat mo tye ki lagam me jami mogo eni. Yeah, ikelo lok maber pien an atamo peko ocakke en ki lok me bedo i kam pien ma dano bedo i kam-mi dong kikuro cam ma gipoko apoka-ni ma pole dong gikelo dong en anyogi nyo unga ma nongo dong ma nongo dong kirego ka dong gicoko ki dano ci okelo tam me a pur ma dong olim koni ka dong dano dong oa ki i kam dong dong jami ma nongo dong olim pire tek tutwal oweko okelo tam man me o ngat mo dong opuro mege ni an dong acit dong acikayone ci naka peny ma in ipenyo ni pire tek pien. Ka nyim pire tek-ki, pingo pe in ipuro megi? En aye dano myero owiny pwony eno-ni. Ineno? Tye i mwaka 20 pyerabicel, Uganda ocwalo onga i Kenya ka catone. Kare ma gupimo ma gunongo ni unga dong opure dong dong dok bene dong kwir ni en ma gilwongo ni aflatoxin tye iye ci gukwero ci gudwoko. Ci ma kono dong unga ni dong ki cit dong pe gitye kwede kikelo dok kikelo dok kacatone bot dano i Uganda ma nyuto jami ma nongo dong welo dano en dok dano ci tim ma kuman bene rac pien jami ma nongo dong kingeyo bene ni a dong oballe-o dok pud kimedde ki catone. Atamo lok en myero bene ocit bot en gin lucat jami ka gin moni dong inge ni oballe pe dok idok ka catone pien mono kelo you know, two eno ka kenyo. Ki dong gin acel jami macalo gwana, gwana wan wangeyo ni gwana myero gikwok akwoka. En en kwokone-ni dok nongo doki nyai dok bene two iye. Ci dong lok tye ka kenya amito dok mego ko lok iye kong bene. Mego, mego lok, lok me twoyo gwana. Gwana ticce onongo eh, Kwokone, kwokone kwokone gwana mego. ticce tek ba. Gwana ka in bene dok iwacci i, ki, pe, pe okwoki ki two matar kumeno. Myelne bene pe myelne tingo cuburia ibolo wa woko pien mokone dong nongo dok pwot adada ma telle calo otigo. En en ma kikwoko-ni ka in ka odiro eni dok kingado en gine mogo ka ma okwok-ki weng kijwero bedo peke but gwana gire onongo cikke kumeno i Acholi ma kikwoko ka kimwoyo ka otwo ka kiodo pe angeyo pe aneno ka owuno okelo gin mo ka en eno ni mold mo i komgi ni onongo kelo two ci wabedo ka camone kare malac pien gwana calo kaci mwengegi eni ma kec ma pe iromo ato ato lyero kono ata ongane pe iromo camone madyak ticce omyero obed me kongo bene onongo keken kikwoko akwoka ka kitimo mokone ka kibako ka kitedo arege pe angeyo enoni bene ka obedo ka kelo two ba pien otimme kare mapol ma wan pud watino wa wadoko dongo pud kikwoko gwana bene pe botwa aceli keken ku kaka mapol en gwana gikwoko ka kimoyo ka otwo ka kiodo ineno ci pe angeyo bal pa gwana en ni cik eni tye kumeno pien ka onongo pe tiyo onongo pe kikwoko bene ka in pe ikwoko myene kuya pe myene Dok ka en eno ma pe gikwoko-ni myero dong opolle obed kal, en obed matitidi i kal pien kadi wa kal myerone doko tek o ka pe kikwoko. But en ma kikwoko-ni myerone yot pien apol alur alur gicamo gwana ma kal pe iye, gicamo gwana nono moko gwana nono ci ka pe kikwoko myene kur ma an aneno ki wanga bene. Pien telle twatwal, myenne tek, bene pe ngit. Ci kong an agiko kakany kit aneno kwede. Lok, lok, lok eni rwatte ki ngo ma in iwaco gine i acakki me, me program eni. Ni ka gipimo dano ginongo wa i 98% kulu. Ma nongo tye ki gin i kome. So nen calo myero wan wagwokke ki kit gin eni waci wan yam watimo kuman eni, wan yam watimo kuman eni. But ka niya kelo two i kom dano, ada gwana mere ada kiyubo ki kiyubo ki kongo. Ci pol kare daktar atye dong ka lubone ki ngo ma in ibedo ka wacone ni pol kare jo ma maro nongo two cwiny tutwal en aye jo ma maro arege bene ci ka arege nongo giyubo en ki gwana kit eni jami association gi kite gikuko kwede gwana ki Ki kite nongo calo nen kong calo pipe mogo ma gitiyo kwede me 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 yubo lira alira ni. Kite i cabit man mukato ni daktar owacci wa ni pipe bene dok giyubo ki copper. Eh. En copper bene aye dok ka dok onya dok i kom dano nongo dok odoko bal dok. So amiti daktar kong dong onwo ni wa lok en me copper ni gin ango ma weko gini ni kelo complication. Kombe gina gina mego otito ni nyuto atir ni test moni ma kitimo for 98% ni maybe is because one we are used to timo jami kite watimo kwede without ngeyo ngo ma nongo tye ka kelo damage i komwa. Daktar, ci myero wagamo peny pa dano ma gitye woko kwica bene. Jimmy koni bikwane wa ci gigamo. Itye muted. Itye muted. Hello? Eh, yo, yo. Eh, winye. Eh, winye dong, okay. Yes, kwa gam lok me arege ni. Lok me arege ni dok oa i kom paper ma olaro tumu gin ki awobe mo ma kilwono Chan gucoyo. Pien gunongo ni mat arege i Acholi dok odoko rwom ma lamal tutwal. Pien gunongo ni ngat acel acel ka gin guneno kongo ma gilwongo ni ma tye ma gikelo i chassis nongo ma onongo kikelo i chassis ma kipimo nongo ni kong nyo 100 mils ci dong dano mato 2.5 sachets ma dong rom aroma ki kato ci i nino acel acel dano mato kato ci gimato nino abic in a week. Ka dong imedo kene i working inge ni mwaka acel nongo nino 240 nongo gubedo amato kongo. Ci ka inen kong eno ni dong nino nino ni weng nongo acwinygi tye ka nongo ret. Gin bene nongo dong kongo dong gubatte o en ki kongo. Ento bal ma tye ka a ki i kom kongo pol ma tekke en aye en kongo ma kilwongo ni en kongo en aye nyo ethanol ne gubedo ka pimone gunongo ni kongo ka gipimo kong let's get kong standard standard ma gin using en aye scotch whiskey ma tye ki 40% of alcohol ento kinongo ni olil mada ento ka gipimo dok ki kongo mukene calo Uganda wadegi nyo vodka ki lira lira kinongo ni okay Uganda wadegi tye ki 40% alcohol vodka tye ki 40% alcohol ento gunongo ni tye metals mogo tye iye metal mogo calo arsenic cadmium lead ki dong kinongo ni lira lira tye metal ma tye malo tutwal iye en aye copper ci dong you can understand ni kit me tedo lira lira ma kikubo en pipa ma kikubo iye ni kikubo iye copper ka dong kongo dong line ki iye kato en ma kongo line dong en dok copper dok donyo ko dok i kom kongo dok ci dong gin ma an abedo apenyi ni gin ango ma en cuma nyo en metals en ni kelo ma gwok nyo pe wangeyo twero kelo two bene ma dok bene medo kom goro ma gwok nyo en adek kikome twero kelo i kom dano mono aye gin ma an abedo ka lokone eno doki ka in inen ni dano mato kongo 5 days a week 240 days a year mono twon kongo mada ma doki man mina wan actually kara pe wapwonye pien an kara man adongo yam awinyo pwony pa moro kode ki gin onongo guneno ni ah mato kongo tye marac mada ci pwony onongo tye ni actually wek mato kongo actually wek mato kongo wek wek tim abor actually wek tyet dong jami meno gilubbe bene aluba pien ka imato kongo gwok nyo teri tim abor you know gin gipwonyo eno ni gin eno moro kor cak pwonyo wa con ci ka wa o ni kare ni mato kongo dok omedde ameda ci dong waco ni wek atam ni wan actually wa tye area ma wan pe wapwonyo iye and area acel eno en aye area me mato kongo pien kom kare ni. Lutino matino ma ma mwaka ki 15 dong nongo gucako mato kongo ci dong pe gimato i level ma 5 days a week, 240 days in a year. Mono mato kongo madwong mada ma kelo two dok weko cwiny dok goro. Yeah, ci ka wek kuman. Wapwoyo tutwal daktar. Lok me copper eno na waci wek wanwo because man eni pud atye associating gini eni ki lok ma kiwaci o joni mato kongo mada oto ki two cwiny. Ngat ma mato kongo madwong otwal to ki two cwiny. Lubo kit kongo ne kit daktar owaco kombeddi eni lubo kit kongo ma nongo in imato because ka in imato kongo ma nongo copper tye mapol iye nyo minerals mukene egi metals egi mukene tye mapol iye ada in mere nongo itye inamo kongo bene nongo pe rac but kite gitiyo kwede jami ma nongo tye iye en aye waci kelo kongo kelo two cwiny. Kongo ma kelo two cwiny-nyi kelo pi kite nongo giyubo kwede. Atamo ni eni pire tek botwa me niang ka wamato kongo nongo en i kare cani bene gitemo lok me gengo kongo moni ma kilwongo ni ka deng ci deng-ngi ma awinyo ni onongo timo dano marac tutwal ci I hope ni gengo kongo eni tye imede nyo ka in iparo piri keni keni kadi ka pe kigengo ma nongo dano kwalo pwodi ki gine-ni in myero igwokke kwede pien kwo pa ngat acel acel myero in aye igwoki. Ka inen ngat moni pe winyo lok in aye dong myero icak tamone gipwonyo ki jo ma tye i ngeti cok ni namo mere ber jami mere mitte but myero nongo wange adwogine i kite nongo tye kwede. Ki gigudo lok me mugati i kare nino ca wagudo lok me mugati, mugati en ma wan wagwoko gwang rii nino aryo adek mogo dong nino angwen ikwanyo dong ineno anena kekeni iwaci eni mono ber nyo eni pe ci tuko imatone ki cai-ni I think eni myero wan ogwokke kwede bene mada pien mold nongo gwok ki wang kikome ma in ineno anena kuman-ni pe nen gwoki. Eni bene dok an amito wacone ni ka inen jo moni ki gang dok gitye mato cai ki mugati nyo in itye matone ki gwana malyet nyo ki moko nyuka kal pe dok itam ni jo cani tye maber loyo in. Pien ma kelo yot komi en aye nyuka en ma nongo in iketo i kin imato cucut-ti. But ka in dok ineno jo moni dok gitye nen calo ka camo mugati mubuto nino aryo adek itamo wai o jo cani gitye maber mada. I wii mere itamo ni gitye maber ento i kit me yuto kom nongo dok papatte tye. Eni amito miniwu labolle ni research moni tye ma nyuto ni jo ma gikwo i Cuba actually komgi yot dok loyo jo ma gikwo i America. Pien kit cam ma gicamo ki restriction ma giketo koro myero pe go import ngo myero gutim kono ngo gini gicamo gigi gin ma nongo tye gang botgi kunu en gwana gi coffee gi layata gi ngo ngo gi ki jami mukene ma nongo giceko aceka i poto. Oweko in general gitamo ni research mo nyuto niya jo ma tye i Cuba actually i mwaka moni ni dok komgi yot loyo gini. Yeah, komgi yot loyo jo mukene ni. Ci kong dong wanenu comment bot dano gi peny mogo bene tye daktar myero kong dong iket iti iye. Ladit Jimmy wek ikwan botwa. Yeah. Wek anen comment eni oko kany oko kore ki kore. Now, wacak ki malo kany aneno ngat acel mono obedo ka neno wa lawor maca dong ori dong 20, 23 hours ahead nongo tye akurone akura. Ocola Ronald pwoc keken hope ni pe keng ma dong waketo ni. So aneno Alfred Makione man dong ka alwongo nyingi abalo pe neno right ocoyo bene ni apwoyo wun. Macnoni. Macnoni. Yeah, en meno cega tye ka neno wun. Anyway, aneno Uma Santos. Where I'm watching you people live from Juba, South Sudan. Cwal mot bot jo ma tye South Sudan eno. Um, lapeny me acel tye ka eni a ki bot Araba ka eni. Tye wa ni thank you for the uh, for the conversation. Very educative and informative. Could Dr. and Mego please give us a list of some native food they used to eat in their youth and probably going extinct and rare today? So, Dr. Wunimego, eni bino obino ki nyingu. So you guys got mail. Uh, banga nga romo cako gamone uh, cam uh, cam ma yam cam. Amiyo kare ki mego wek ko gam. So, mami, loka ngat eni wa cam ma yam con wun no uh, no cam i kare mego i kare cam ca dong tye ka rwenyo dong eh, cam ma yam no gene. Cam ma yam wan ocamo con en cam ma wan ma pud yam watyen ni cam ma wan ocako camone ka calo ki botwa kenyo wunu cam madit ma wan ocamo ma pire tek botwa layata wana muranga lapena boo malakwang ki gwok rec mutwo ki ringo mutwo ma kitalo mutwo maber ki ngo mukene meno jami acama ma wan yang wacamo con ma pe angeyo ka pud tye i paco kuca pien nongo gang mukene ka pe kitedo muranga gwok nino adi ci giwaco dano obuto kec ki layata myero gin enoni gited kare ki kare pien yengo lutino nino moni awacciwu ni yang tye rwot mo ma en onongo gwoko tye ki twero dok keto twero bot dano weng ni dano acel acel myero onge kit me gwoko pacone opur pur ma weko lutino camo yeng ci ki oro acikari ki lawot te ot pa dano ka cet pe ma kok i otwu nongo gangi tye marac ki mekio bene omyero ki wot acikari guwot ka owinyo kenyo puu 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 aa kany cam tye en cam eno ni lapena muranga ki kwongi ki ngagi jami ma lutino camo yeng kede meno rwot eno onongo rwot rwot ma kwir tutwal ma ki kombeddi dong pe timme ineno pien pi gwoko dano onongo tek tutwal bot rwodi i Acholi dok kong bene giketo twero ni dero miro myero obed i gang kal pa rwot dero madit ma in ka ipuro belli kwany aduka acel ter kunu kare biromo ma in icito igamo cik ma onongo rwodi macon tye kwede onongo gitiyo tutwal ci oweko kec ma onongo neko dano ata dano odoko lukwoni onongo peke pien dano weng myero apur acit akan cam ma gang rwot myero apur acit akan cam ma gang rwot dok mat ming en ni icato ipur pur ni icito icato ni onongo peke tutwal i kare ca-ni gin ma onongo yam acwali cato ma pire tek pama pama aye kipuro ka pe ipuro pama bene ka pe ipuro kimaki ki mono pur poto mono pa co onongo tye kadi pur man kun ki dako en me acama ni pat but mono ma in nongo igwoko ki gangi igwoko school fees ki ngo me konyo in laco nongo tye pat meno gin ma onongo acwali gwoka kede ci wan i kare wa ca ni wabedo maber ma jo mukene bene pe kwangi pe okwane pi gikwano ki del ki gang ca abicel nongo oloko cam otyeno odugo gang nongo giloko gin apat icito i boarding dong muranga unga muranga unga odoko two Well, an dong atwero medo lok ma wi mego oloko ni Medi, cam medi. ma an acamo bene en eno. Mm. An dong kono awaco ni i Acholi, Acholi pe gicayo cam. Mm. Pien kadi bed alot Ka inene ni alot laro dano ki cam matek mada pien twio oyotoyot-ti, en ma nongo kot pud opoto apoto-ni ci coyo i boko, en ma nongo pud cam tye nongo dong boo dong tye dong. Ci ka in imano ot ingwedo boo, ilyero alot, imyeno kwon kal i ngete, mono nongo itye ki cam mogo kikome, itye ki camo yeng mogo bene. Apua abicito ka neno waya lamin ma ci dong wawoto wang ki lawota mo ci dong gine en otimo kumeno aneno manne i te ot ci otugi ngwero boko olyero otugi myeno kwon ci wan watugi poto i kom cam mogo ci dong en waco a man ber lutino cam wucamo dek ata. Pien onen ni watugi poto i kom alot doko ma pe tuko tuko ni pien pud nongo wadugo aduga gang bene pi alot mit ya. So wan actually pe wacai cam. Dok kare ne tye pien ka en en ma pud nongo kitoyo cam acoya ma nongo cam mukene pe oceke en en alot nyo boo en olaro dano mada. Dok ka ineno kun kare dong lifestyle pe nyo ni ki wek a jami macalo en en pot dek eno ni is the healthy selection nongo jami ma nongo kare kare nongo wan watye ka camo cam ma tye you know is the healthy selection. Ki dong yes omiyo example me ringo mutwo eno ringo ringo was a rare thing pien pol kare ka gwok nyo kicito ka dwar ka kikelo ento pire tek ni myero kitwo maber pien kit ma obedo lok ni ka pe gitwo maber ci cako top woko ka ocako top koni nongo en pureko ci dong two cako donyo ka meno pien i study ma gin jono timo gino kadi wa en ringo mutwo ka dong opureko nongo dong en mycotoxin en onongo odonyo iye dong. So myero gitwoko ma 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 cwiny ma dong gikelo gang nongo dong otwo dong odok kimedde ki twoyone ci awek kuman. Yeah, yeah. Wek omedde ki comments ma tye ka eni-ni lawang acel. Yeah. Anyway, kin ket ket bed wacito amedde i comment cam mukene ma dong me orwenyo kobedo gaca kwomo gini nga dok pud ngeyo pwono kwomo i kin lutino mudongo i teni kare-ni. Kwo ma nongo en ogik i kare wa dong ca gwake wan mukene mo odongo i caro. Anyway, en cam mabeco mukene ma dano ma nongo ginongo kare me camone. Aneno Fiona ka ocoyo hepatitis ni ngeyo ABCD. Mano en ni ange dong kato kenyo ku daktar ABCD. Med, mede, mede kom doko E bene, E bene, A E bene. bene E dong calo. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Anyway, Araba watye wa ni our native food and preserve, preservation method were healthy and very cheap and we can still revive and the practice. Dry pasta or oboko kwe, mutere, ringo two, and Kwon kal my favorite yeah jal in iweko akwano leb acwele kany tye maber anyway naka pe atimo kula boko jwi anyway so en eni ga ma yam no dano maro camo ne inge ma ka icamo mene a ma itwenye no inongo icamo iyeng maber eh cam maber adada anyway Ka pud tye, cingi romo o iye nene icamo. Ochola Ronald tye wa ni wonderful message. Thank you Ochola. Aneno ka eni mano message me agiki cawa omego wabedo ocito ka tum woko ka eni. Araba tye wa ni drinking alcohol and not eating enough healthy food is a bad combination. Yeah. Yam con cani bene ka ineno mot pol dano ka camo nyo jo ma cito ka mate kong gicamo giyengo king king. Ka gicito i ot oto-go, gicimato. Man i kare imono odiko icito icako mato odiko, ii twolo ongagi, kongo dong cito acita ki wango ii dong lakite mo kede. En kongo ma yam kimato ga calo kwera kene ma romo itye ma romo itye mato nyuka mere i wi diro. But i kare nga dok mito kwere ni kono gin jo ma diyo ni lwetgi boco kono ngagi eh cac odonyo iye. So ladit Susan wek adwok bot en cawa wa ocito ka tum woko comment en ma tye ma romo nyuto tyene nen. Yeah, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal show eni. Wan myero wamedde gi, gi, gi myero, myero wamedde gi laro lok eni. Myero wamedde gi laro lok eni pire tek mada. Walwongo ni hepatitis, walwongo ni A, B, C, D, E gini. Ento man eni ducu two ma gilwenyo iye cwinywa. Wan wangeyo diro, kony ma cwiny ma tye i komwa ni tye kwede. So waromo lwongo ne ki nying mo keken ento wek in i taking seriously ni jami eni rac en jami eni ducu cito i acwiny pien acwiny eni nongo myero oti iye. En ma in imato kongo ni nge ni acwiny myero oti i kopa myero oti i kom minerals mukene eni ducu ka dok bene oti dok okwany en maber ne ni dok me konyo in. So watemo tutwal ka wamato kongo pii ma wamato ngo ma wan watimo ma weko jukwa ki nongo two hepatitis mego jo moni gilwongo ni Rubanga gilwongo muranga ni ngo ni Pa tong gweno lukoc pa jo nga twong gweno wa ya. Wucam. Wucam tong gweno, wucam tong gweno pa lukwaci. Yeah, tong gweno wa eno ka welo mubino bene ki onyo muranga. Ci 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 man lukoc mukene ki kany kombeddi giwaco ni myero bedi ka ijuka pe ijuka i aonya, juka i aketa. Aketa ni riyo. Gimiyo riyo keken dong. Aya ayela pe wapwoyo twatwal luwiny luwinywa wamedde wunu ki nyamo tam i eni pe waweko ogiki i Yeah, i yeah. show kany keken o tara pa luo tara pa luo okelo program Yeah. maber mada ento lok eni wunu ka ma wunu mato kongo iye ka ma wunu camo iye ka ma wunu lego iye ka ma wunu wulego iye bot litino bot nga gini myero giwac botgi ni two cwiny gin ma ka omako in ticce tek twatwal ci myero wagwokke Apwoyo kwede an apwoyo apwoyo wun tutwal. ducu Mm. apwoyo twatwal Mm. Yeah. Apwoyo. Bella